Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boża mądrości, Ty ogarniasz wszystko i wszystkim rządzisz z mocą i słodyczą. Ludu Twojego, wodzu i pasterzu, przyjdź do nas, Panie. Szczepie Jessego, znaku dla narodów, któremu władcy milcząc cześć oddają. Kluczu Dawida, berło Izraela, przyjdź do nas, Panie. Wschodzie bez kresu, blasku nieśmiertelny, sprawiedliwości słońce najjaśniejsze, więzi łącząca ziemię i niebiosa, przyjdź do nas, Panie. Królu Wszechświata i nasz prawodawco, węgielny głazie, który spajasz ludzkość, Zbawco człowieka i Emanuelu, przyjdź do nas, Panie. Czas już się zbliża, aby nas odkupić, przez Twoje życie, śmierć i zmartwychwstanie. Tobie i Ojcu z duchem pocieszenia, chwała niech będzie. Amen. Do Ciebie wznoszę moją duszę. Przyjdź i wybaw mnie, Panie, gdy uciekam się do Ciebie. Błogosławiony Pan, opoka moja. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy. On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą, moją tarczą i schronieniem. On, który mi poddaje ludy. Panie, czym jest człowiek, że troszczysz się o niego? Czym, Syn Człowieczy, że Ty o nim myślisz? Do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. Nachyl swych niebios i stąp po nich, Panie. Gór dotknij, aby zadmiły. Rozprosz ich uderzeniem pioruna. Wypuść swe strzały, by ich porazić. Wyciągnij swą rękę z wysoka. Wybaw mnie z wód ogromnych. Uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie wznoszę moją duszę. Przyjdź i wybaw mnie, Panie, gdy uciekam się do Ciebie. Daj, Panie, zapłatę czekającym na Ciebie, aby się okazała prawdomówność proroków. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Grać Ci będę na harfie o 10 strunach. Ty królom dajesz zwycięstwo. Tyś wyzwolił Dawida, swego sługę. Wybaw mnie od wrogiego miecza i uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Niech nasi synowie będą jak latorośle, wybujałe w młodości. Nasze córki niech będą jak rzeźbione kolumny, które wspierają świątynię. Niech pełne będą nasze spichlerze, zasobne we wszelkie plony. Niech nasze trzody tysiąckroć płodne, na polach naszych mnożą się w tysiące. Niech nasze bydło będzie tłuste. Niech nam się nie przydarzy wypadek lub ucieczka. Niech lament ominie nasze ulice. Szczęśliwy lud, któremu tak się powodzi. Szczęśliwy lud, którego Pan jest Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj, Panie, zapłatę czekającym na Ciebie, aby się okazała prawdomówność proroków.
zwróć się ku nam, Panie, i nie opóźniaj swego przyjścia do sług Twoich. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się kończą, albo dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy – wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zwróć się ku nam, Panie, i nie opóźniaj swego przyjścia do sług Twoich. Trwajcie więc cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze, bo przyjście Pana jest już bliskie. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. O Królu narodów, przez nie upragniony, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. A Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Królu narodów, przez nie upragniony, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi. Wzywajmy z radością Chrystusa Pana, który dla nas uniżył samego siebie, i wołajmy do Niego. Przybądź, Panie Jezu.
Panie Jezu, Ty przez swoje przyjście pośpieszyłeś światu na ratunek. Uwolnij nas od grzechów, w któreśmy popadli. Przybądź, Panie Jezu. Ty przyjąłeś ludzką naturę i nazwałeś nas braćmi swoimi. Nie dozwól nam nigdy odłączyć się od Ciebie. Przybądź, Panie Jezu. Obdarz nas pełnią łaski Twego odkupienia i zachowaj od kary, gdy przyjdziesz nas sądzić. Przybądź, Panie Jezu. Chryste, Ty w każdym czasie rozdzielasz ludziom bogactwa swej dobroci. Spraw, abyśmy zdobyli niewiędnący wieniec chwały. Przybądź, Panie Jezu. Panie, polecamy Ci tych, których wezwałeś do siebie. Niech umarli dla świata, żyją dla Ciebie na wieki. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez przyjście swojego Syna wybawiłeś człowieka spod panowania grzechu i śmierci. Daj nam uczestniczyć w życiu Odkupiciela, którego wcielenie pokornie wyznajemy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.